Israël, l'intention de l'Éternel. En sélectionnant les cylindres, on clique à la touche C. Ok, quand même, on clique à la touche C. Avec les arcs dans leur C, il laisse une grande hauteur. Tu veux dire que ce genre de forme, on tient ton arc. Il donne un petit le mot point. Un petit rectangle de sélection. Je crois que les points blancs, ensemble de points terminés. Voilà, c'est l'outil mis à l'échelle. Il rappelle rappel à des outils. À des outils de déplacement. À des outils de rotation. نزوم على شي باش يبان لي مثلا ندير ماشي رجل داير بحال هكا لو تيميز على شي لو تيميز على شي الا جيت بابا غاتبقى غاتبقى بابا الا بغيت نضرب عليه في جهه بحال شي ديزاين انا شقات ليا ديزاين انا غادي ندير هكا و سي جون دير فهاد لو كا ديم تنجي من بابا ماشي صغار باش كنت انا سوي في اتجاهات كامله صغار او جر هذا الجر ما بغيتش نديرو عليه دابا بغيت شي تعاود بالشل تنازل بشكل رياضي دقيق الا درت الا درت كوبي كولي صحيحه ما تسهلش